Avannaata Qimussersuanut Anguniunneq Qeqertarsuup Nunaqarfiani ulloq 19. marts 2016 ingerlanneqartussaammat ulloq taanna malinnaajartorluta ullaarorluta aallaannaqaagut. Ullorli taanna sukkaniuffissaq sila pitsaanerpaatut oqaatigineqarsinnaanngikkaluartoq anguniuttussat qimussit arfineq-marluusut ullup qeqqanut aallarput 33 kilometer ingerlavigisussaallugu. Siulliulluni normu 1-iulluni tikippoq Qeqertarsuarmeersoq Conor Zeeb. Normu 2-uvoq aamma Qeqertarsuarmeersoq Nukappi Brandt. Normu 3-ulluni tikippoq Kangerlummeersoq Jonas Lukassen. Normu 4-ulluni tikippoq Karl Andersen Broberg Qeqertarsuarmeersoq. Normu 5-iullunilu tikippoq Johannes Svendsen aamma Qeqertarsuarmeersoq. Normu 6-iuvoq aamma Qeqertarsuarmeersoq Hans Otto Olsen. Normu 7-ullunilu Dennis Heilmann. Sukkaniutut pereermata nalunaaqutaq pingasunut katersortarfimmi nerisassanik assigiinngitsorpassuarnik aammalu kaffit, tiit kaagillu alutornarluinnarlutillu mamarluinnartunik tuniniaasoqarpoq. Nunarsuit pinneraluaqisut sapeqara minissallugu. Ilami naleqaq tingeqaara nunaqarfik Kangerluup Nuna. Pinnissuseq takutittara aasarissummi ulluini. Ilami assersuupparasoorlu Sinnattup nunarsuani. Nalunaaqutarlu unnukkut arfineq-marlunut unnussiornissaq aallartinneqarpoq. Tikilluaqqusilluni oqaaseqarpoq nunaqarfimmi aqutsigut siulittaasuat Thomas Lukassen. Taannalu uangattalu assorujussuaq nuannerpoq, taamani tunniussisinnaagatta Kangerlummiunnguulugut. Aallartitassaqalerpugut avannaata qinersisussaanut. Taanna uani nuannertorujussuuvoq. Pisoq sukkasoorujussuarmik ingerlassimavarput, assut ajornartumik sussaqanngitsoqarnera kingunerisaanik uanga qimussertarninni malugisinnaasimagakku aammalu takusarsimasakka malillugit asulersuaq piorsartoqassanngippat qanoq iliuuseqartariaqarpoq. Aammalu kalluppiup malittarisaannik allassimasoqarpoq. Piorsarsuarmik ingerlassanngippat maani periarfissaq taanna tigusariaqarpoq. Taanna atorluarniarsimavara. Taamaammat siulersuisoqatikka ilisimatipallassimavakka aqqutissami paasiniarsaqattaartarlunga aatsaat. Suunukua periarfissaasinnaapput. Aningaasaliissutut kikkuuppat. Taannalu aningaasartassaqarmat taamaammat sukkasuumik ingerlanniarsimavarput. Taakku piiqqummipajaannaq missaannaani ingerlanneqartut. Tamanna aalajangiipallanneq. Aamma qasusuikkaanni anguneqarsinnaasoq uppernarsartarinnarpoq. Sunaluunniit angusaq naammassineqaraangat tulluusimaarnartarpoq. Naak ullaaq sila nalerminartorsiortitsileraluarpoq. Kisianni naammassiartuaarnerani silarpassuuvoq. Uppernarpoq assut isiginnaariartorpassualuit ilai utersimammata tassani portuttartugut kisianni. Kisianni naammassinera uagutsinnut nunaqarfimmioqatigiinnut peqatigiiffinnguamik assorujussuaq nuannaartarpoq. Neriuppunga siulliit kingulliussanngitsoq aamma taanna. Periarfissaq taanna tigusarumaarparput aqunnerunersoq siunissaq. Taavalu taakku anguttut pingasut. Pingasuinnaatissimavugut pissutigalugu aningaasaqarneq innarlernerusaaqqinnaarlugu ingerlanniarsimagakku uanga nammineerlunga taakkununnga. Peqatigiiffiup nammineerluni katersanngilaq. Nikisinnerusaaqqinnaarlugu ingerlasimavugut. Taamaammat assorujussuaq qujanarpoq KU tapiineratigut angallannissaat, Uummannamut apissinnissaat, peqataanissaat tamaasa aningaasaliiffigineqarput. Kaffisoqatigiinnerullu kingorna præmiasititsisoqarluni. Massakkut diplominik præmianillu agguaassilerpugut, kingullerminngaanniit aallartissuugut. Ullumikkullu sukkaniuttuni normu siivaasimavoq, atorsimavaa 2 timer 49 minutsit 24 sekundillu. Taannalu sukkaniuttuni nukarlersaavoq Dennis Hallmann. Normu 6-iulluni tikissimavoq, atorsimavaat 2 timer 45 minutsit 8 sekundillu. Hans Otto Olsen. Normu 5-iulluni tikissimavoq, atorsimallugu 2 timer 9 minutsit 29 sekundillu. Johannes Svendsen. Taavalu normu 4-lluni atorsimavaa 1 time 56 minut 25 sekundillu, Qeqertarsuarminngaanneersoq Karl A. Broberg. Taavalu Avannaata Qimussersuanut anguttut pingasut normu 3-ulluni nunaqarfiup aallartitatuaa taama oqaatigissagukku. Tassami nunaqarfimminngaanniit kisiartarluni sassartuuvoq. Atorsimavaa 1 time 51 minutsit 51 sekundillu. Jonas Lukassen. 51. Taassumalu ilanngullugu pinnattaavaa qimmineriassaa Jens Hallingiminngaanniit tapiissutit puataaseq. Taava ullumi sukkaniunnermi normu 2 atorsimavaa 1 time 48 minutsit 46 sekundillu. Nukappi Brandt. Nukappiup napparsimalersimagami peqataanngitsoq. Tassa tassa qimmineriassaa pissarsiarivai puut marluk. Taava ullumikkut anguniunnermi normu 1-iulluni tikittoq atorsimavai 1 time 46 minutsit 21 sekundillu. Karnasiup. Tassuma pinnattaarivaa Jens Hallingiminngaanniit qimmineriassaa puut pingasut. Pissusissamisoortarpoq. Kingullermik tigumminnissimasut peqatigiiffimmut siulersuisut akornanni siulersuisunut tunniuttussaassaaq. Maannaqqussuaralu siorna itsivisualu Kari P. Hansen. Takusinnaasassitut paarilluarsimasoq. Taanna. Taannalu tamussini pingasuni tamarmik marloriarneqarsimavoq. Tassa Kari marloriarpaa, Jonas marloriarpaa, Kornap una pokali pingajussaarami tassa tigusussanngorpaa. Tassa ingerlaartoq taamatut inatsiseqarami. Inissamini inissippasippoq tiguniunneqaraluarpoq ullumi soorunami inortuatsiarsimassagaluarpoq. Nalunngilara. Taavalu maannaqqussuara uunga itsivisualu ullumikkut anguniunnermi Karnasiup. Thomas Lukassen, tassa maani kangerlummi sukkaniuttoqaqqammerpoq, tassa Avannaata Qimussersuanut angunniuttoqarluni. Kisianni taanna tamanna pisartoq Qeqertarsuarmi pisarnikuugaluarpoq ukiuni siusinnerusuni. Massakkumiuna sooq maani aaqqissuuttariaqarsimagissi? Tassa taanna Qimussi 82 ingerlassinnaajunnaarluni nalunaarnerata kingorna taava nunaqarfimmioqatigiinnut qinersisoqarneratalu kingorna uanga siulittaasunngorninni taanna siunniussimavara. Imanna siulersuisut peqatiginngikkaluarluni nammineq aqqutissamik ujartuipallannermik. Aqqutissakka ujartoqqaarlugit aatsaat siulersuisut paasisissimavakka suna siunertarinerluni. Tassa paasisakka naapertorlugit piffissarsi annikitsuarakasik atorlugu piviusunngortinniarsimavarsi. Tassa oqarluinnarsinnaavoq sapaatip akunneri pingasut periarfissaarisimavarput taassuma aaqqissuutipallannissaanut. Taannalu soorunami sakkortuvoq aappaatigut kisianni ulloq manna tikillugu qasusuikkaanni sunaluunniit anguneqarsinnaasut upperaara. Tamannalu nuannarutigisorujussuuara. Tassa taakku sapaatip akunneri pingasut taamatut anguneqarniarsinnissassinnut naammassimappat? Soorunami naammanngikkaluarpoq, siusinnerusukkut pilersaarusiorsimassagaluarpugut uatsinnut, ila uatsinnut oqinnerusumik sulisissagut, kisianni aamma ajunngilaq taanna perorsaataavoq uatsinnut. Siusinnerusukkut, kingusinnerusukkut ingerlateqqissagutsigu suli siusinnerusukkut piareersarsimanerussuugut. Tamakkua aaqqissuussat, tassalu Avannaata Qimussersuanut angunniunnerit aaqqissuunneqartartut, soorunalimi aamma aningaasanik naleqartarmata aningaasaqarniarnersi qanoq ilillugu angummatissinnaasimavisiuk? Tassa nunaqarfimmioqatigiit nammineerluni aaqqissuuttagaat siammasittorujussuupput aasaanerani, ukiaanerani, taavalu aamma juulleriartornerani tamatumunnga ukiuni nikinnerini sammisassat sammerujoortartillugit aningaasaqarnera aalakkaasimavoq. Taavalu taakku Qaasuitsup Kommuniata aningaasaliissutissai KU-p taakku atorluaannarpagut taakkununnga. Tassa eqqaallattarpoq taanna nunaqarfimmioqatigiit. Taakkua nammineq peqatigiiffiua, nammineq imminut peqatigiiffiua? Nammineerluni taanna peqatigiiffinnguaq ingerlavoq. Taannalu ukiorpaalunnguanngorpoq taanna nunaqarfimmioqatigiit peqatigiiffik ingerlarusaarluni. Illoqarfinniluunniit aningaasanik katersiniartarneq ilaatigut oqimaassinnaasarpoq. Mannalu aamma inukittunnguummat immaqa ilissinnut aamma oqimaattarsimassaaq. Imannak oqimaarujussuartutut isigineqarsinnaagaat, tassami aningaasat katersuusaarneqarsinnaapput aningaasat minnerpaaq atortarutsigu. Taavalu avataaninngaanniit suulluunniit fondit qinnuteqarfiusinnaasut aamma periarfissaatillugit. Ullumikkut sukkaniunneq immaqa uterfigeqqilaarutsigu. Sukkaniuffigisoq qanoruna isorartutigisoq? Sukkaniuffik ullumikkut ingerlaarfigineqartoq 31 kilometeriuvoq. Tassalu massakkut takusinnaasugut naapertorluni tassami immaqa maani nalunnginnittumik Eqalunngip tungaanut ingerlasoqarpoq imaluunniit illit nammineq nassuialaarsinnaaviuk sunaana aqqutigalugu imaattortoq, ingerlaarfigineqartoq? Tassa Sikukkut ingerlanneqarpoq annerpaamik, taavalu ilumoorpoq Eqalunnguit tungaanut ingerlanneqarpoq, kisianni nunataa annertunngilaq taama oqarsinnaavugut. Annerpaartaa Sikukkoorpoq. Ukioruna tassa soorlu Qeqertarsuaq eqqarsaatigissagaanni iluamik sikunikuunngitsoq. Manna matuma sikua aalaakkassuanngorsimagaluarpa? Tassa aalaakkassuusaraluarpoq ukiut kingulliit. Pingaartumik siorna. Sikkorissorsuuvoq siorna. Kisianni ukioq manna silaannaq allaanerujussuugami. Pissanganartorsiuleraluarsimavugut siku nallorpallaarnera pissutigalugu tassami. Taanna ingerlatassarput ornitsillugu sunaluunniit sila qanoq iliorsinnaannginnatsigu uagut nammineerluta. Nammineerluni pissanganartorsiortippaatigut taama oqarneq. Tuuma tassa siusinnerusukkut Avannaata Qimussersuanut annguttartut tallimaasaraluarput massakkulli pingasut anngutsinneqarlutik, soormitaava? Tassa taanna siulersuisut amerlanerussuteqartut aalajangeramikku qimussit siullermeertumik ingerlanneqartussaanerat pissutigalugu ilinniarfittut immaqa oqaatigigutsigu taamannak. Pingasuinnaat angutsippagut allatut ajornartumik. Taannalu siulersuisut amerlanerussuteqartut aalajangerpaat. Nunaqarfimmioqatigiit peqatigiiffiup aningaasaataa innarlerpallaarnagit taanna ingerlanniarsimagatsigu assorujussuaq qujamusuppugut. Tapersersorneqarnersi avataaninngaanniit soorluuna annikisimasutut oqaatigisariaqartorluunniit taamaappa? Tassa taamaassinnaavoq soorlu aningaasaliisussarsiornitsinni ikittuminiinnannguit taamaallaat nalunaarsimapput taassuma tungaanut. Ulluni kingullerni aamma tusallattaalerparput taanna qimmit nappaataat aamma assorujussuaq ajornartorsiortitsilinnguatsiartoq. Maanngaanniit taavalu aamma Qeqertarsuarminngaanniit aallartussat Ilaatigut ernumaffissaqartilerpisigit imaluunniit ernumanartortaqarpa? Tassami qimusserpaalussuit ataatsimoortussaapput. Tassuunartaatigut ernumanatsilinngilaasi? Tassa taanna soorunami ernumanarpoq qimmiuteqartuulluni namminermut. Ukua angutuutigut pingasut ajunnginnerpaamik aqqutissiuunniarsarivakka. Uanga nammineerlunga paasiniarsaqattaarnikkut sukkut aqqut pitsaanerunersoq, sunaana aqqut pitsaanerusoq atorniaripput. Taavalu taakkununnga anguttunik pingasunik ingerlatereerpara sukkoorsinnaanersoq. Tassa una qeqertakkoortinniaraluaratsigit taanna avataaninngaanniit sianerfigineqaqattaarnermik kingunerisaanik aqqut allat atorniarsarilerparput massakkut. Tassa sukkoorniarpat? Tassa Qeqertarsuarminngaanniit aallarunik Saqqamut ingerlanneqassapput. Saqqaminngaanniit taava Uummannap tungaanut ingerlariassapput. Tassa soorunalimi sunaluunniit angallat ingerlatinneqaraangamik imaluunniit tamakkuninnga ingerlassissaguni soorunalimi aamma akissariaateqartarmat akilerneqarnissaa qanoq ilillugu aningaasalersorneqassaaq? Tassa taakkuninnga aningaasat tapiiffigineqarnitsigut taakku aqqut siumut utimullu aningaasaliiffigineqarpoq qujanartumik. Taakkulu ingerlasussaapput umiatsiamik Qeqertarsuarminngaanniit Saqqap tungaanut. Tassa pokalinnatsinneqartut, pokalit aamma taakkua akeqartarmata. Taakkua soorlu una siorna atunngitsuukkanukkut atorneqaqqiinnartut. Siorna Avannaata Qimussersuaqarnerani atorneqarnikut pokalit sinneqarlutik qimussit 82 tigummisai uanga nammineerlunga atorluarniapallaannarsimavakka. Taakkununnga siulersuisuni saqqummiutilaariarlutik takutilaariarlutik aap taakku ajorinngilaat. Taava tunniuppagut taakkua. Taava massakkut soorlu sukkaniunneq ataatsimut isigalugu ilinnut naammagisimaarnarpa? Uannut naammagisimaarnartorujussuuvoq suliaq taama annertulaartigisoq tunniussinnaagatsigu taakkununnga anguniuttunik naammassineralu uannut namminermut tulluusimaarnartorujussuuvoq. Tuumasiusinnerusukkut aamma atupaat imaluunniit kommunertarnerit aamma ingerlanneqartarsimapput. Massakkummi qanoq iliuuseqassamaarpisi tamakku eqqarsaatigalugit? Taakku eqqarsaatiginngikkallarpakka uanga, tassa una pisussaq pisortatigoortuummat taanna ingerlanniarnissaa pingaarnerutissimavarput. Soorunami maani sammisaqartarpugut upernassarluarnerani seqernup kissalluarnerani meeqqat alupaat ingerlanneqartarput maani Kangerlummiinnut. Tassa massakkut soorlu Qeqertarsuarmi pisinnaasimanngimmat aallaavigalugu sukkaniutsitsivusi, anguniutsitsivusi. Eqqarsartoqarsinnaava aamma ukiumut tullermut anguniuttoqarnissaani aamma maani ingerlanneqarsinnaaqatarsinnaanissaa? Tassa taanna siumut paasisariaqassavarput kattuffiup malittarisassaanik allassimasoqarmat Qeqertarsuarmi pisoq ingerlanneqarsinnaanngippat nunaqarfimmi anguniuffiup aappaani ingerlanneqartariaqartoq. Taannalu periarfissaq uagut nammineerluta atorluarparput. Soorlu ullumi inuit amerlassusaat eqqarsaatigalugu inupparujorujussuit tamaaniipput. Aammalu inuppaalussuit unnuerrattussaallutik. Inissaqarniartarneq ajornartorsiutaatillugu tusartarnikuuiuk? Tassa soorunami tusartarpara taanna. Ilai utersaannarlutik tikittarput. Taavalu taakku nammineerlutik illuutillit namminneq allutik atortarpaat. Aammalu nunaqarfimmiunut inissittarput. Kisianni tassa avatangiisit kusanartorsuit aammalu inuit nuanneqqinnaammik kiinnertartut tamaaniimmata. Tassa suna tamarmi nuanneqqinnaammik ingerlanneqarpoq naammassineqalerlunilu ilinnut tulluusimaarnarpoq. Assorujussuaq tulluusimaarutigaara taamani naammassillugu tunniussinnaagatsigu taakkununnga. Pingaartumik ukununnga sukkaniuttuni tamanut. Ukiumut tullermut maani ingerlanneqariataassagaluarpat massakkuminngaanniit amerlanerusut sukkaniunnissaat naatsorsuutigineqarsinnaava? Tassa taanna sikorput, aappaagu sikussagutta maani ingerlanneqaqqissappat siusinaarluta piareersarnerit aammalu kusanarnerusumik ingerlannissaa. Naak kusanartorujussuugaluartut ullumi ingerlatarput. Siumugaarput pilersaarusiorujussuuvoq. Annguttussallu immaqa amerlanerussallutik. Tassa Diskobugtimiittussaalera pissutigalugu annguttussat amerlaneqarsinnaapput tallimanngorlugit. Tassa taanna periarfissaajuaannarpoq.